Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Beim letschte Mo wuscht mer ja nimmi so genau, wo mer hin müsse, awwer ich hab mer do jetzt was iwwerleht, ich hab mich e bissje informiert un ich hab e Idee, wo's hingeht. Von doher viel Spaß. Dann würd ich sagen, steigen wir auch ein ins Spiel. Und zwar hab ich da beim letzten Mal ja net so genau gewusst, wie's weitergeht. Ich hab jetzt aber nochmal kurz überlegt und auch gegoogelt. Und es hat sich dann rausgestellt, dass ich irgendwann da unten, wo mich die Schlange auskotzt, irgendwas in diesen Pott gemacht hab und sich dann Tore geöffnet haben. Wusst ich net mehr, is aber passiert. Und da gibt's auch ein Tor, bei dem ich noch net war und wo ich noch hin kann. Und ihr seht hier, mal gucken, ob ich das irgendwie hinbekomm. Andere Richtung, also ihr seht so hier ungefähr. Mein Death Counter is eins höher als beim letzten Mal. Warum? Weil ich schauen wollte, ob dieses Tor offen is, dass wir da beim nächsten Mal hingehen können. Und ich net heute dann da hingeh und merk, scheiße, es is ja noch immer zu. Und dann wieder keinen Plan hab, was ich machen muss, ne? Gut, also von daher wär jetzt der Plan für heute, wir gehen da hin. Und dann schauen wir mal, wie's läuft. Ne? Und zwar ist das in, ich kann mir ja nie behalten, wie's heißt, Anor Londo. Da war eine Nebelwand und die können wir jetzt durchschreiten. Und dann würd ich sagen, machen wir das doch, ne? Ah, und hier hab ich mir überlegt, die gute Dame hier, die is ja quasi für nix gut als aufleveln. Von daher würd ich sagen, die machen wir einfach platt und looten die. Wir hocke uns zuerscht mal ans Feuer, oder? Net, dass mer dann sterbe und wieder bei dem annere rauskomme. Die is bestimmt gut, oder? Na, guck mal, die dut da schon so gege die Wand lehne, als wär se so quasi de größte Stecher, ne? Is schon... Öffnen, was? Ach ne, reden. Das wär jetzt natürlich klar gewesen. Naja. Expunging fiends like you is part of my job. Hat die net wirklich was druff, oder? Wow. But how? Tschüss. This man is a threat. Hostile. Jetzt hommer, was kriege mer jetzt? Jetzt hommer noch so Feuerhüterseele, das heißt, jetzt kennt... Ja, stark. Wenn ich das jetzt frieher gewusst hätt, dann hätt ich's geloss. Das is jetzt dumm, ne? Das is jetzt richtig dumm. Do owe war ja aa noch eens. Hoffentlich geht das dann noch. Weil mit dieser Feuerhüterseele, die kann ich jo normal nemme, für die Estus-Flakons quasi ufzulevele, ne? Ja, ja. Do ruf müsse, ne? Un bei dem bin ich beim letzte Mol irgendwie, wie ich do owwe geguckt han, gestoppt, weil er mer irgendwie de Weg verstellt hat. Un ich nicht dran vorbeikomm bin. So, un do owwe wird's jetzt spannend, weil, also erschtens mol kee Ahnung, was do alles uff mich wartet, awwer was ich weeß, is, dass dort hinne so komisches, was is das? Nashorn is. Das werd bestimmt widerlich sin, ne? Stopp. Alter, ich schon uff Springe gedrickt. Springe mer zurick. Alter, Springe geht doch net, oder was, hä? Jetzt wird's natürlich interessant, wo mer rauskomme. Weil jo do vorne das eene Leuchtfeuer. Ah, okay. Also entzünde geht net, awwer wenn mer sterbe, komme mer do wieder raus. Das is doch schon mol gar net so schlecht. Nemme mer doch besser e anner Waff. Das is natürlich ach wieder saubleed positioniert, ne? Mitte im enge Gang, dass du jo, also genervt wersch, ne? Ah, do wollt er mich widder net durchlosse, ne? Awwer diesmol han ich ne gepackt. Diesmol han ich ne gepackt. Ich konnt ach irgendwie net an dem vorbeirolle, ne? Das war dann quasi das eigentlich Blöde. Was mer halt vielleicht mache kenne, mer kenne s Schildche hochnemme, vielleicht kenne mer dann so e bissel blocke. Ja, doch. Was ich jetzt net so genau weiß, is, warum. Fuck. Ah, ich weiß warum, ne? Weil ich de Speer nur einhändig han, oder wie is das? Un weil der so aus Metall is. Un dann is das irgendwie. Ja, ja, genau so is es aach. Alter, dass der awwer aach so Schnicker mit em Kopp mache kann, hä? Doch, Beschiss is das doch. So, tschüss. Wie viel gibt der? Ja, gut. Jo, an un für sich war er aach net mehr wert. Awwer wär trotzdem scheen gewes, wenn er mehr gebb hätt, ne? So. Ach, so lange Flure do. Ach, do steht schun widder de Nächste. Wenn ich mich richtig entsinne, ware die gege Feuer anfällig, ne? Awwer jetzt han ich natürlich nix, was Feuer macht. Zumindeschtens fällt mir jetzt uff Anhieb nix in. Gut, der war jetzt relativ leicht, ne? Der hat sich net so clever drangestellt wie der anner, muss mer sage, ne? Ah, do is noch Leuchtfeuer. Das is schun mol gut. Das kenne mer aach wenigstens widder anzünde. So, wenn mer uns jetzt anhocke, dann kommt jo der hier, der Held widder, ne? Un doher deet ich sage, hocke mer uns net an, oder? Un gucke mol so e bissje weiter. So, un dann, ja gut, dann müsse mer wohl den Ufzug do hochnemme, ne? Gucke mer mol. Was sin das für Helde? Oh, do kommt jo noch eener. Kommt denn der allewei her, hä? Ah jo. Hey, do hoscht widder de Pfeil im Arsch stecke un do kommt der anner genau in dem gleiche Moment an, ey. So, awwer der Pfeilheinz, der regt mich jetzt awwer schun widder uff, ne? Ah jo. Scheißdreck, du. Dene do hinne han ich net gesieh un dene do rechts aa net. Gut, mir do unne, mir ware jo beim... Ach, do hammer uns net angehockt. Un warum hammer uns net angehockt? Weil dann die Gegner widder komme. Un was bringt's uns jetzt? Das sin immer so die Momente, do kennt mer direkt so Migräneanfall krieche. Gut, glicklicherweise, das is jetzt net so weit weg, ne? Das krieche mer jo relativ schnell hin. Das sin immer so die Momente, wo mer dann net nur sterbe tut, ne? Awwer normalerweise derft das jetzt eigentlich kee Problem sin. Ja, das is halt widder, weescht, ne, der hot halt so widder ach so verzögerter Schlag. Un dann denksch de, ah ja gut, er is noch am Aushole, wartsch noch kurz. Un dann is zu spät. Ne, uff de annere Seit, wenn du dann sagscht, ah, er holt aus, ich springe, un dann macht er uff emol langsam. Das is immer so die Leit verarscht, find ich. Das macht das Spiel doch mit Absicht. Ach, guck mol, jetzt sin die sogar weg. Ja gut, wenn ich das gewusst hätt, hätt ich mich vorher ach do anne gehockt. Das hot mer ja ach widder kenner gesaat. Der do vorne ach weg, jo, bestimmt, ne? Warum soll der eene weg sin, der anner net? War ja eigentlich gleiche Art von Gegner. Ah, jo, is er weg. Ja, wenn ich das gewusst hätt, ja, hätte mer do gar net so e Aktion draus gemacht. Ach. Ja, das do, das is doch so e Art Sonneuhr, oder net? Awwer Sonn kommt do jetzt ach net wirklich rin, oder? Ja, obwohl, Sonneuhre, die han jo normal so Ding, das hochsteht, ne? Un das is do hier net der Fall. Weiß ich jetzt net so genau, was das darstelle soll. Ja gut, die Kristall oder was das auch immer für Gegner sin, die werre jetzt wohl net weg sin. Die werre wohl noch do sin. Also widder do sin, wie auch immer. Ah, wart mo. Stopp mo. Eigentlich war das jetzt gar net so dumm gemacht von mir, ne? Gerades Kristallschwert, okay. Der Trottel, der is nämlich runnergesprungen, ne? Spike, stopp. Dene konnt ich in Ruh kaputt mache un owwe der Bogeschütze is mer net uff des Schlembembel gang, ne? Hot ich jetzt eigentlich ganz gut gemacht. Ah, do is noch e dritter, war doch net vorhin zwee nur. Weiß ich jetzt natürlich widder net. Ah ne, ich glaab, der ee war aa do, awwer der hot uns in Ruh geloss irgendwie, so mehr oder weniger, ne? Eigentlich find ich den Speer do mit seinem Blitzding, den find ich eigentlich ganz geil, weil, wie soll ich denn sagen? Was is denn das für einer? Ach, das is so e großer Gegner hinter dem Kleine, kann das sin? Ja, es sieht schon so aus, oder? Ja. Trifft der uns? Nee, ne? Stehn awwer aa net, ne? Ja. Normal tät ich das so jo gar net mache. Awwer er geht mer halt uff de Sack. Un von doher muss er weg. Ah, is er grad in dem Moment ausgewischt, wo ich geschosse hab. Hot er das alleweil widder gesieh? Wie kann mer dann immer so e Pech hon beim Bogeschieße? Verstehn das gar net. Der sieht awwer schon brutal aus, du, ne? Gut, wenn der in de Bode schießt, was macht dann jetzt? Tanzt der? Das für einer. Wenn ich jetzt hochgeh, dann trifft der mich natürlich aa, ne? Ja, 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 ja. Scheiße is das. So, owwe uff der Trepp stehn jo aa noch zwee, ne? Normalerweise, bin ich jetzt mol ganz ehrlich, wenn ich dene mit dem Pfeil treffe, dann misst der normal im Schlag schon mol unnerbroch sin. Gut, wenn ich ihm ins Gesicht schieße, hatt ich jetzt ewe awwer das Gefühl, dass er dann tatsächlich unnerbroch is, ne? Awwer er trifft mich jo net, ne? Er schießt alles in de Bodde. Ja, das geschieht ja grad recht, weil er so dappisch war, schon hab ich in de Bodde geschoss. So, jetzt is die Frage, was mache mer do drüwwe mit dene zwee Helde? Ja, der een hot mich schon mol gesieh, das is schon mol ganz gut. So, komm do her. Hol der dei Schläh ab. Jawohl, genau so. Zack. Boah. Das is schon brutal, ey, ne? Hier, zack. Ja. Stock do. Die sin eigentlich ganz einfach, muss ich sage. Die hätt ich mir jetzt schwieriger vorgestellt. Jetzt is die Frage, was mit dem done is. Is das jetzt einer, den mir kaputt schwade müsse, oder is das einer, wo eher nett unterwegs is? Ja gut, ich kann den schon anwähle, ne? Okay, war das? Er losst uns hier eigentlich in Ruh, ne? Alter, was macht denn der? Nein, jetzt. Ach, so ein Shit. Ach, hätt ich nur zugestoch. Wow. Er is hier net de Schnellste. Awwer ich geh mol davon aus, der hat schon e besser Schwinger druff, ne? Ja, awwer 1200 is e bissel viel für dene gewes, oder? Ich sag, ich muss so, jo, 1000 wahrscheinlich, wenn er dich getroff hätt, wär's wahrscheinlich dann instant tot gewes, ne? Awwer an so eigentlich war das jo jetzt net so de Burner, oder? Aha. Ne? Schää in de Eck, wo de net siehsch. Normal misst mer sich do jetzt wieder uffrege, awwer naja, komm. Ja. Komm, mach nochmol de Hupser. Jawohl, schää, ja. Huch, dann sterbsch halt so, ohne dass ich dich backstabbe. Geht jo aa. Es geht, also die eigentlich, ne, mit dem Speer und der Ausdauerkombination, die ich jetzt hab, is das für die Gegner eigentlich grad genau Gaddings. Es riecht irgendwie alles so no Fall, ne? Rieche ihr das aach? Ach, schad. Ich hätt jetzt schon erwartet, dass ich do die Leiter hochgeh kann. Ah jo, sin das zwee? Als tät eener net reiche, als wär eener net nervig genug. Gut, de Vorteil is an der Stell natürlich, do hinnerm Regal treffe se uns schon mol net. Das heißt, mir warte jetzt, bis der Knillstock kommt. So. Genau. Kommsch du vielleicht noch e bissje do in die Mitte? So. Zack. Tschüss. Ah, der is jetzt eigentlich, is der schon tot. Der weiß es nur noch net. Ach jo, und dann mach ich wieder so Scheiß, ey. Das is halt bleed, ne? Du denksch ja, der is halt am Uffsteige, ich kann en anvisiere, du net zusteche und dann trifft er halt noch net, weil er halt die Uffstehanimation noch net fertig hat. Sag mol, mach doch mol den Stuhl jetzt kaputt, das werd doch zu mache sin. Und das Ding aach, dass ich mich do mol bewege kann. So. Do war doch noch e zwotter, wo is denn der jetzt? Ich kennt schwöre, ich hätt do noch e zwotter gesieh. Ah, ich sieh ne jetzt net mehr, ne? Ah, jo is do noch e zwotter. Ich würd natürlich do unner de Trepp Päusche mache, ne? Kaffeepaus. Tschüss. So, was gibt das do? Seele vom Ritter. Hallo? Warum net, ne? So, gut, ich geh mol davon aus, das wär jetzt hier schon e bissje bleed, wenn se jetzt irgendwo so dummi Fand do anmache täten, ne? Und ich tät die net finne. So, jetzt is natürlich wieder die Frage, wie gehn mer do owwe mit den Helde um? Was hammer do ganz owwe? Sin aa noch welche, ne? Das sin jetzt drei Bogeschütze uf der Trepp, oder wie is das? Und er gesieh, was für e Boge der Pfeil wieder gemacht hat. Der Pfeil flieht doch e Boge von dem. Sieht ihr das? Aber ich treffe halt aa net, ne? Ja, ich muss halt immer gucke, weil der jo aa schießt, dass ich dann e bissje ausweiche. Das is dann immer e bissje ungünstig. Hinner der Säul derf der uns jo eigentlich net treffe, ne? So, naja gut, emol hot er mich jetzt aa natürlich widder getroff. So, awwer der bleed. Packe mer das. Das wär jetzt so scheen gewes, ne? Ach, jetzt, er schießt immer gege anner Eck. Das muss doch möglich sin, so durch die Lück zu schieße, hä? Awwer es geht eenfach net. Es kannsch's eenfach vergesse. Guck der das an, der Pfeil, der tut mitte in de Luft stecke. Siehn er das? Was sin das dann für Hitboxe? Wer hat denn sich das ausgedacht? Das is doch net normal, so was. Guck mol, mitte in de Luft. Luftloch. Sag mol, spritze die Kristalldinger ab, wenn ich die treffe? Oder ware das gar net drei, sondern es ware wirklich nur zwee, nur ich hatt Glick gehat, dass der eene do e bissje weiter rufgang is. Ne, sieht fascht so aus, oder? Ah, do rechts steht eener. Ah jo, hon se widder Pfeile am Start. Zumindestens. Ach, der kann durchs Geländer durchschieße. Jetzt gucke mer mol, ob ich das aa kann, hä? Ich wär bereit, Wette anzunemme. Oh fuck. Do han ich alleweil kee Acht druff gehat. Fascht wär's um mich geschehn gewes. Ach, der brauch awwer ach so lang, bis er dann emol geschoss hot un dann emol wegrolle kann. Er kennt doch schieße un dann direkt de Abgang mache. Is er denn jetzt? Ah ja, jetzt will er nimmi. Versteckt er sich do am Arsch der Welt. Sieht aus, als wär er umgekippt. Ne? Besoff oder was? Na, was is dann jetzt? Ja, also durchs Geländer kann ich durchschieße, ne? Awwer durch die Luft zwische zwee Säule net, ne? Das is schon sehr clever. War's das jetzt? Ja. Hot der aa Bowe oder is das... Der is normal, ne? Das is mir ach grad liewer. So, komm do runner. Die sin halt schon, wie soll ich denn sage, e bissje langsam im Schlag, ne? Das kommt mir dann halt entgehe. Kann ich in Ruh ausweiche. Un ich mei Ruh. Gewwe halt ach nur 400. Ich mein, mehr sin se halt ach net wert. Awwer is noch e Ufzug, oder wie is das, hä? Jo. Ja gut, den, ich würd sage, mir gehe se erscht mol emol rund. Weil do hinne sieht doch so aus, als wär do ach noch irgendwas. Ich weiß net, so Bibliothek, das schreit einfach no so ner Fake-Wand, ne? Ich weiß ach net, das is irgendwie so, aha. Wie war das? Ich glaub, wenn die Kett no vorne is, dann is es so Ding, ne? So Mimik. Ja. Funkeltitanit, hallo. Es is awwer e bissje schad, dass ich net rund gehe kann, weil jetzt muss ich widder de ganze Weg zurick un dann um die Kurv un so, ne? Uff de annere Seit is es jo schnell geloff. Ach, do hinne sin ach noch zwee Gegner. Okay. Ja, die steht do jo bestimmt net zum Spaß. Die wolle jo bestimmt ach noch was abkriege, ne? Dene hätt ich jetzt natürlich widder iwwersieh, ne? Do wär ich jetzt knallhart vorbeigeloff un hätt dann die Quittung kriet. Huch, jetzt fange die ach schon an, s Schild zu benutze. Werd hier immer schlimmer mit dene. Nee. Am beschte wär's natürlich, wenn mer die jetzt irgendwie einzeln an de Start kriegt, ne? Un vorbei. Stark. So. Aha. War's das? Ah, do is noch eener. Ja, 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 ja. Na guck, wie se sich wieder do um die Eck stelle, ne? Un, oh, ich wollt schun sage, un vorbei, awwer es war net vorbei, ne? Der war awwer vorbei. Ah ja, grundsätzlich is das jo scheen Aussicht, awwer is halt schun sehr newwelig, ne? Oder is das quasi schun, ne, iwwer de Wolke is das net, ne? Weil Is awwer jetzt grafisch gar net so schlecht, find ich. Also klar, das is jetzt, mer derf do jetzt natürlich ach kee Wunner erwarte, awwer alles hätt deutlich schlechter kenne sin. Das is einfach scheen, wenn er so scheen von hinne durchschwammt. So, tschüss. Jetzt wär mer demnächst ach bald wieder in de Region, wo mer Level mache kennte, ne? Aha. Aha. Ich weeß net, wie mach ich denn das jetzt am beschte? Am liebschte wär's mir jo quasi, ihr deet do grad beim Balkon iwwer die Brüstung springe. Solle mer das mol ausprobiere, ob der so dappig is? Loss mi jo scheen vorbeispringe. Ach, das klappt alles net so, wie ich mir das vorgestellt han. Oh, der war gut, dass ich den net quasi gekriet han, ne? Ich muss awwer saan, kann mer also jetzt so in Dark Souls 1, do sin die, find ich, gar net so nervig. Also in Dark Souls 3, do bin ich iwwerhaupt net mit dene zurechtkomm. Awwer ich find do, also die sin eigentlich schun relativ gut machbar. Meines Erachtens. Ich weeß jetzt awwer ach net, ich hatt jetzt, glaab ich, ach zwee, dreimol e bissel Glick, weil er so e bissel unbeholfen an mir vorbeigeschlaa hat. Warum auch immer. Eigentlich hätt er mich misse voll treffe. Awwer gut, er is wahrscheinlich mit seine lange Gräte ach net so zurechtkomm, ne? Also nuff, ey. Guck mol, un e Ebene iwwersprunge, oder? Un er das Ziel allewei. Aha. Ich bin jetzt mol ganz ehrlich. Bevor ich do zu irgendeem Bossgegner komm, würd ich gern noch mol Antrag uff Leuchtfeuer stelle. Der sieht awwer jetzt fies aus, ne? Oder? Der is net so Luschkopp wie die annere, ne? Nee. Der is besser. Ach, dort is er, Gott sei Dank, weil jetzt, ne, war die grün Leischt wieder unne, dann hoscht du direkt immer e Problem, find ich. Un dann so enges Gässche do, do. Ja, ja, das is irgendwie, ich weeß aa net, es hat alles so Vibes wie e Fall, ne? Dann hoscht du dene do noch vor der, wo du dann quasi denkst, ah shit, der laaft weg, ich muss hinnerher un dann laafscht du quasi do in die Fall rin, ne? Eigentlich genauso is es gewes eigentlich, ne? Oder hätt's kenne werre. Also ich hätt's so programmiert. Es is e Haufe Kristalle do, ne? Schun jetzt hier eigentlich mit dem Speer kee Waff fer Kristalle, ne? Soll ich mol de Heimkehrknoche an de Start bringe? Das kennt jetzt schun direkt wieder e Bossgegner sin, ne? Ja, ich sieh nix, ne? Muss ich do was siehe? Wie is denn das? Kann. Hä? Also den Boss geh ich. Okay, kä Ahnung, wo ich jetzt bin. Aber bin ich ganz ehrlich, den Bossgegner, den hab ich jetzt net so verstanden. Kann ich mit dem schwätze? Nee. Den Bossgegner hab ich jetzt net so verstanden, weil do war so quasi wie so Podestche. So drei Stück von dene. Ja, bissel viel uff emol, oder? Also, do hatt ich jo quasi überhaupt gar kä Chance. Ach, jetzt geht der genau in dem Moment umgedreht, wo der anner springe tut. Also egal, was ich sage wollt, do hatt ich jo quasi überhaupt gar kä Chance, den zu treffe, weil do das Podest war un do konnt ich jo net hochlaafe. Mache mer zuerscht mol do vorne dene, oder? Ah, dann halt doch hinne dene. Das Schöne is doch halt ach so e bissel die Reichweite, muss ich sage, ne? Bei dem Speer. Un dass du quasi ach in enge Gebäude, in enge Gänge relativ gut druffschlage kannsch. Find ich ach geil, weil, also weil er halt net so diese Ausholbewegung macht un der hat die Tendenz, immer gege die Wänd zu schlage. Dass du vielleicht ach net. Jetzt bin ich aber, muss ich fairerweise sage, e bissje überfroht, wo's jetzt irgendwie weitergehe soll. Ich mein, die Geschichte do sin verschloss. Ich mein, ich kann mich net teleportiere. Schwätze kann ich mit dem Kolleg do jo net, ne? Öffnen. Leuchtfeuer, Raste. Ach jo, jetzt hab ich mich angehockt. Jetzt sin die Helde wieder do. War's das? Gut. Das hätt ach kenne in die Buchs gehe. Kann mer do vielleicht irgendwie, wenn ich jetzt so de Boge in die Hand nemm, irgendwie so mit em Pfeil do irgendwo so durch un irgendwas treffe, dass das do uffgeht oder so? Kann ich dem do... Nee, guck der's an, wie er do wieder stecke tut. Frot sich nur wo, ne? Also das scheint wohl net zu gehe. Die Idee, die ich jetzt noch hätt, wär, dass mer dem do, ne, irgendwie, genau, dass er dann die Dier... Is er jetzt direkt tot? Ah. Ja gut, dann soll es mer recht sin. Schon gedacht. Eigentlich han ich gedacht, wenn ich den jetzt anpiekse, dann werd er wierig, macht die Dier uff, kommt drin, da kann ich ne kaputt bumbe. Un dann, un jetzt? Nee. Nee. Un das Schnecke. Schnecke kenne jo net so schlimm sin, oder? Die sin jo bestimmt net so schlimm, oder? Ah, die, guck mol, die han zwee so. komische. Ugh. Guck mol, der kommt jetzt gar net do rin, ne? Dass jetzt der anner natürlich hinner mir is. Guck mol, die hon mich jetzt gar net angegriff. Mache mer'n jetzt? Geh mer do runner oder geh mer do ruff? Ich mein, die Schnecke sin jo do. Ach, die komme nuff. Ich bin mir jetzt e bissje unsicher, was ich am gschickteste mache, awwer wenn ich jetzt einfach do hochklettere, do komme die bestimmt net hoch, oder? Gut, is natürlich die Frage, ob die mich do owwe vielleicht gar net do rufflosse un mich widder runnerstuppe, ne? Das wär natürlich e langwierige Angelegenheit, ne? Ja, gut, das. Nee. Jetzt komme die tatsächlich do runner, hä? Ja, ja, awwer aa nur, damit ich net hochkomme, quasi. Uff der anner Seit solle se halt runnerkomme, do kann ich's kaputt mache. Ach nee. Alter. Jetzt awwer, jetzt, nee, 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 nee. Nee, fuck. Dann wär das eene Level aa weg, ne? Zum Schlüsselmeister is jetzt awwer net do. Ah. Bumm, ne, komm. Komm, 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 schneller, schneller. Ach, Scheißdreck. Das is, wenn de Waffe... Alter, jetzt guck doch mol no unne. Das is, wenn de halt Waffe hosch, die die Gegner net beim erschte Schlag kaputt mache. Das is dann einfach scheiße. Komme die Schnecke do jetzt nochmol hoch, oder? Das sieht jetzt so aus, als käme se gar nimmi, ne? Mir han do jetzt die Kerkerschlüssel, das heißt, eigentlich kennt mer jetzt hier do überall ringehe, ne? Do hinne is nix, ne? Ja. Das find ich halt dann so e bissje enttäuschend, ne? Wenn du do jetzt extra do in die Kerker so rinkansch in die ganze, dann hätt ich jetzt schon irgendwie gehofft, dass do ach irgendwie das een oder annere an Loot kriegsch irgendwie, ne? Verschloss, für was han ich dann de Kerkerschlüssel? Ach. So die Leit verarscht. Ja, was is denn jetzt? Ach, guck mol, jetzt die Schnecke, die wartet do hinne in dem Reimche, ne? Uh, zwee Stick. Noch eene. Schää vun hinne. Jawohl, so gfällt mer das. Genau so gfällt mer das. Tschüss. Geht's do runner? Ah, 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 ah. Wow. War ich e Schritt zu schnell jetzt, ne? Ich mein, ich weiß jetzt natürlich net, ob ich die Zelledier quasi von auße ufgekriet hätt. Archivzelle, Extraschlüssel. Was heißt das? Do owe war ja die ee Tür, die noch zu war. Vielleicht kenne mer die dort mit ufmache, oder? Wie steht do die Chance? Sauber. So. Was gibt's do? Gibt's do noch e Schlüssel? Das is dann de Archivschlüssel, extra Schlüssel. Ach nee, nur, ja. Wie soll ich denn jetzt sage? Das is jetzt, find ich, dann schon awwer e bissje enttäuschend, weesche? Ja, du jetzt so quasi in so ner Geheimzell, mehr oder weniger, also Geheimzell in Anführungszeiche, du dann so Extraschlüssel kriege und dann gibt's was? Großi Seel, ja, hopp. Also mir wär's am liebschte, bin ich jetzt mol ganz ehrlich, wenn die nohenanner käme. Dass ich, sag mol, mit dem eene Hallo sahn. der zu mir kommt, ich zu dem sage kann, du, pass uff, das do is mei Speer, der kann Blitze schieße. Wie sieht's aus? Awwer er will sich net rauslocke losse, ne? Ja. Wo will der jetzt eigentlich anne? Will der durch die Wand krabble, hä? Ach, ich weiß ja aa net. Irgendwie. Ich weiß jetzt net, will der rauskomme oder net? Was mer natürlich aa net zu siehe kriegt, is e Energieleischt, ne? War schun der Zelt do drin, jo, die Dier is uff, do wärsch du aa drin gewese. Oder rauskomme. Also ich kennt jetzt an für sich druff verzichte, dass alle gar uff eemol komme. Un die mich jetzt irgendwie gesieh, dass die sahn däte, hopp. Nee, ne? Ja gut, dann net. Is do owwe de Trompetemeister gewes, mit dem hab ich eh noch e Wörtche zu wechsle. Ach, Scheißdreck. Warum macht mei Speer do aa so wenig Schade? Ja, wenigstens mol eener kaputt kriegt, ne? Gehn se awwer do ruff. Dann solle se halt runnerkomme, wenn's net passt. Den treff ich natürlich net. Ah jo, die, natürlich treffe die mich durch die Wand durch und durch die Leiter durch. Scheißdreck, du. Do is halt net genug Platz, ne? Deswege kann ich do halt net viel wolle. Ja, do gibt's nix, ne? Ja, wenigstens mol eener von dene kaputt gekriegt. Komm, jetzt sprint mo, dass de dem noch eener gewwe kannst, du. Jawohl, eener hommer. Ja, 500 is ja quasi ja nix, ne? Jetzt, do kennt mer jetzt vielleicht, wenn mer owwe wäre, e Chance han. Packe mer 's Schild aus. Und dann schää von hinne dät ich noch eigentlich am liebschte. Ja, es is ach so Trottel, ey. Ah jo, es is verschloss. Was erwart ich denn ach? Zelleschlüssel, Archivzelleschlüssel extra und was is? Nix is. Wart mo, ja, wart mo. Mir kenne jetzt hier gucke. Ah. Guck mo, was is denn das do newe? Kenne mer do irgendwie uns druffalle losse? Nee, do owwe is e Geländer, ne? Unner Umstänn kriegt mer do e Sprung an. Awwer mir sin jo net owwe uf dem Podestche, ne? Is jetzt natürlich widder so Gschicht, ne? Loss die uns in Ruh. Ach. Ich hasse das, wenn die grün Leist leer is. Nix. Do Do ware uff jede Fall noch mehr in dene Zelle, awwer ich mein, wenn die jetzt net rauskomme, wenn ich vorbeilaafe, dann solle se halt grad drin bleiwe un mir mei Ruh losse, ne? Do wär ich direkt mit debei. Der do werd mer dene Gefalle net mache. Ach ja, jetzt hat's wieder funktioniert. Tschüss. Droppe losse? Nee. Gut, dann net. Also do unne is jetzt, zumindeschtens seh ich jetzt so uff Anhieb, net unbedingt irgendwas, wo mer sage kennt, das misst mer irgendwie insammle. So, un jetzt wär die Hoffnung, dass der sich jetzt mol ausnahmsweise net ganz so dumm dranstellt. Zumindeschtens sieht mer jetzt die Energieleischt. Ich weeß halt net, was do hinner dem Gebäude gibt, ne? Awwer ich hab jetzt halt kee Luscht, gege 20 Schlange zu kämpfe oder Schneckeschlange oder eigentlich is es so e Mischung aus Schnecke un Schlangezung. Ah ja, jetzt kommt er doch. Ah ja, gut. Dann is ja alles in Ordnung. Is awwer schon von der Sach her, haut der jetzt ab oder was? Ja, ich mein, viel ausgehalte hat er jetzt net, ne? Awwer es is wahrscheinlich dann aach die Masse, die's macht, ne? Do gibt's jo mehr Gegner do in dem Spiel, so von der Sort. Eener is e Witz un zwee kann ma aa noch driwwer lache, awwer dann bei drei werd's langsam e bissje unangenehm. Ja, was macht der jetzt? Wupp. Ja, vorbei. Ja, so drei, vier Schläg, ne? Mehr halle se halt do net aus. Is halt eigentlich, also normalerweise, wenn ma jetzt mol ganz ehrlich is, is es eigentlich so e Witz. Dass ich iwwerhaupt gestorb bin durch so Vieh. Ja, jetzt komme mer do natürlich net durch, ne? Ja, was probier ich iwwerhaupt? Was probier ich iwwerhaupt? Wenn mer do uns direkt so an der Säul links vorbeischlängele. So, genau. So, jetzt kann der hier nämlich komme. Ne, komme. Vorbeihupse, wenn's geht. Un eins, zwei, drei. Naja, drei Schläg kenne sogar reiche, ne? Gut, awwer wenn ma jetzt so Schnecke kennt, die sin jo so uff Hits net ganz so gut zu spreche. Oder uff Blitze. Ich mein, gut, wer is uff Blitze gut zu spreche? Awwer die trockne dann jo aach so schnell aus un alles, ne? Also von doher is das vielleicht aach klar, dass die durch meine Blitzspeer vielleicht dann net ganz so, also sich net ganz so gut drüber freue. Also das Ding is halt, wobei die halle aach vom Speer her, also net vom Speer, vom Pfeil her, ne? Guck mol, der Pfeil, der hat jetzt 85 Schade gemacht. Wenn du mol iwwerlegsch, so die normale Gegner, do mach ich, wenn ich Glick hab, mol 40 Schade, dann is es schon viel. Meischtens irgend so wie irgendwas so um die 30. Also von doher sin das halt wahrscheinlich echt nur Waschlappe. Ja, siehsch, der do, der tut sich gar nimmi wehre, der hat schon direkt uffgebb. Was mit dir? Dusch du dich noch wehre? Ja, er hat jetzt 76 Schade, ne? Es sin aa noch vier Stick drin. Warum laafe die aa immer do durch die, hinner der Säul durch, ne? Deswege han die sich vorhin aa alle gar dort verhakt, ne? Oh, do hat ich Glick gehat, ne? Ich hatt die falsch Waff in der Hand. Der wollt mich grad sich einverleibe. So als Snack für zwischedurch. Alter, das sin jetzt immer noch vier. Wäre das wieder mehr? Ne, das sin sogar noch fünf. Ja, eigentlich hätt ich jetzt gesagt, komm, spring noch emol. Was jetzt? Alter, das sin jo noch mehr. Alter, wie viel von dene gebt's dann? Ja, nee. Gut. Was gibt ihr mir? Menschlichkeit? Na, net schlecht. Is halt die Frage, am beschte is es wahrscheinlich, wenn mer hingehe un du do owwe bei dem Leuchtfeuer aach zwee Menschlichkeit uff de Kopp haue fer 10 Flakons, ne? Weil fünf sin halt schon net so viel. Naja, ob der das jetzt annekriegt, na doch, guck mol, das hat er gemacht, schon gedacht, er tut sich jetzt aach in de Eck vergrabe. Nervig is es halt, wenn ich jetzt hier de ganze Shit hier mache un dann do owwe bei dene komische Schlangeviecher wieder abnibbele. Dann kenn ich mich nämlich grad schon wieder uffrege, weil ich dann de ganze Shit umsonscht gemacht hab. Gut, do hinne leit e Item, also ganz umsunscht war's natürlich jetzt net, aber wenn das jetzt net e richtig geiles Item is. Naja gut, in der Eck scheint alles klar zu sin. Dann mache mer dich do hinne. Un als nächstes gehn mer zu dem Opfer. Warsch du's Opfer? Ja, hopp, das hot die jetzt kee Wert. Dann muss ich halt in de saure Appel beiße un sage, dann auf geht's. Hallo. Oh, guck mol, die halle aber mehr aus, ne? Was sin das für welche? Oder? Der hat doch... Guck mol, der hat nur 100? Gell? War e bissel komisch jetzt. Ja, sieht das do no Fall aus, oder wie is das? Hello again. What a chance meeting this is. Alas, okay. I'm imprisoned once again. I don't suppose you could stage me a getaway. Ja gut, das mischt machbar sin. Schon de Zelleschlüssel. Schon de extra Zelleschlüssel. Just out of reach. The thought offends me so. I could simper. As a student of the arts, you understand me, yeah? Die Frage is, wenn ich dich jetzt do raushol, was gebsch mer dann? Ey, schon de Zelleschlüssel, schon de extra Zelleschlüssel un do kann ich net in die Zelle rin. Ach. Muss ich do jetzt do owwe wirklich zu den Schlangeviecher? Ja, mol gucke, ob mer do unne vielleicht noch irgendwo was finne. Wie is denn das bei dene Schlangeviecher? Kennt mer do vielleicht aach von do unne irgendwie? Also sage mer mol so, von do unne sieht das jetzt net so aus, als kennt ich se do mit de Pfeile erwische, aber ich kennt natürlich versuche, die Treppe nochmol e Stickche hochzugehe. Es is hier wieder umsonscht, was ich do mache, ne? Aber jo, dann halt net. Dann nemm ich mer jetzt einfach mei Pfeil. Gehn do uffs erschte Podescht, tät ich saan. Reicht net. Gehn uffs zwotte Podescht un dann kennt's natürlich sin, dass ich zu weit weg bin, ne? Bleibt der jetzt do vorne an der Zacke hänge? Na gut, so weit weg bin ich eigentlich gar net. Wenn der jetzt runnerkommt, kommt der nur runner oder kommt der zu mir hoch? Mir wär's lieber, wenn er zu mir hochkäm, weil sonst müss ich immer wieder runnerlaafe un wieder hoch. Ja, guck, guck doch. Ei gut, das macht sich doch ganz praktisch. Dann dun ich dene schon emol aktiviere, dass der akommt. Oh, das war knapp. So, un der nächste steht aa schon Gewehr bei Fuß, einwandfrei. Wie am Fließband mache mir das. Bricht der jetzt ab? Ach, Kerl. Kenne mer uns von der so e bissje von hinne an den anschleiche oder dreht er sich dann um, der Trottel? Jawohl. Schön. So gefällt mir das. Der werd natürlich ach wieder net irgendwie gestaggert oder so, ne? Kenne mer uns do so irgendwie um die Eck verstecke? Ja, es war vorbei. So. Wär der ach schon mol fort. Jetzt eigentlich kennt ich do owe jetzt schon fascht wieder Leuchtfeuer gebrauche, ne? Ich mein, ich weiß net, wie's do hinne weitergeht, aber ja gut, uff der anner Seit, du muscht jo nur die Treppe runnerlaafe un an de Schnecke kannscht vorbei. Do muscht jo net unbedingt uff Krawall. Oh, ah jo, klar. Was noch? Ja, ja, ja. Ach, das kriegt er doch, das Lebtag net gerallt, ey. Am liebschte wär's mir, er würd mir mol de Ricke zudrehn. Ah jo. Uah. Am liebschte wär's mir, er tät mir mol de Ricke zudrehn, da ich nur so backsteppe kann, ne? Das wär mir eigentlich am liebschte. Kotzt der jetzt wieder? Also, de cleverschte is er natürlich net, ne? Aber zum Sterbe reicht's. 2000 hat er gebt, Alter. Na ja, gut, is klar, ne? Naja, so klar is net. Ich wollt jetzt sage, pro Arm 500, aber die annere han ja zwei Arme gehat. So, un das do is jetzt e Mimik, hä? Oh, nee, wart. Ja, gut, gut, dann net. De Riesentürschlüssel, der werd jo für owwe sin, denk ich. Jetzt is gut, do runnerhupse is jetzt natürlich net so, ne? Ich weiß ja net, ob das clever wär, selbst wenn's gehe würd. Riesetürschlüssel is jetzt die Frage, du, der Riesetürschlüssel, der werd jo wahrscheinlich für owwe die Riesetür sin, wie der Name schon sagt. Der werd jetzt aber wahrscheinlich net do unne bei de Schnecke gehe, ne? Aber der Versuch is es wert. Nee. Guck mol, kannst du mol grad do hinnergehe un gucke, was das für e Item is? Hallo. Hello again. Alas, I'm imprisoned once again. Ja, jo. The archives. Such a storehouse. Ja. What offends me so, I could simply, as a student of the arts, you understand me, yeah? Ich mein, selbst wenn ich do owwe druff, dann kennt ich vielleicht do hinner, wär ich aa im Gefängnis. Is ja scheiße dann, ne? Ich kann jetzt do owwe durch die Riesetür gehe, aber ich tät den ja schon gern raushole. Aber ich han do jetzt noch net so die Idee, wie. Owwe hammer alles verdruspelt, also gut, es sin zwar noch eh zwee in dene Zelle drin, aber ich mein, hopp, wenn die uns in Ruh losse, losse mir se aa in Ruh. Obwohl, komm, den do nemme mer mit, oder? Ach, was e dumme Idee. Gut, aber die Riesetür, die kenne mer ja, denk ich mol, gefahrlos uffmache. Also, wie soll ich denn sage, do is jetzt net irgendwie dann direkt Bossgegner vor de Nas, ne? Oder? Weil mit drei Flakons is natürlich aa net so richtig geil. Oh, war do aa noch eener? Nee. Guck mol, do owwe, do komme mer aber net rin, ne? Oder? Also die Zelletür, die do so uff war, do hinne, ne? Do tät ich aber aa gerne rin, ne? Irgendwie muss das jo aa gehe. Naja, vielleicht gehn mer zuerscht mol durch die Riesetür. Awwer der do Steg, ne, der is natürlich aach irgendwie auffällig, ne? Es is wahrscheinlich dann so, dass mer uns do runner uff dene Steg falle losse kenne. Awwer das erscheint mir e bissje hoch. Hammer noch so e Gegenstand, den mer runnerschmeiße kann, ob mer dann stirbt oder net? Den konnt mer sich mol irgendwo kaafe, hab ich mir gedacht, nö, brauch ich jo net. Das sieht gar net gut aus. Gut, awwer ich wüsst jetzt net, wie ich dort sonscht hinkomme sollt, ne? Von doher, du mer einfach mo do druff. Na! Kennt ich mich jetzt schon wieder uffrege. Also erschtens, dass ich die ewig lang Leiter wieder hochlaafe muss. Un zweitens, dass er net einfach mit seinem Arsch uff dem Podest bleibe kann. Das is doch jetzt net so schwer gewes. Wenn er net immer so de Hulk-Smash uff de Bode mache tät. Ach. Mei Hoffnung wär halt, dass das dann vielleicht so de weißer Seance-Ring. Ja gut, so richtig geil hört sich das jo aa net an. Do komm ich dann runner zum Leuchtfeuer, hä? Ah jo, natürlich. Dann kenne mer jo awwer aa eigentlich direkt do owwe runnerspringe, do hammer's net so hoch. Naja gut, weißer Seance-Ring, das hört sich eher so no Zaubererei an oder so. Absorbiert TP von gefallenen Gegnern. Der Ring is natürlich aa net schlecht, ne? Goldener Schlangenring is natürlich aa net schlecht, ne? Jo, zusätzliche Zauberslots. Ja, zusätzliche Zauberslots. Wappenring, ruhender Drache, Träger verursacht keine Geräusche, is natürlich aa geil. Verstärkt Verteidigung bei Angriffen is natürlich aa geil. Awwer mir han nur zwee Ringslots, ne? Wenn ich 10 Finger un kann nur zwee Ringe anziehe, do kennt ich aa schon wieder platze eigentlich. Das sieht doch net so aus, als wär do mehr zu krieche. Konnt mer bei Dark Souls 3 net irgendwie drei oder vier Ringe anziehe? Bei Elden Ring konnt mer dann zumindestens, glaub ich, vier Talismans ja benutze. Okay. Ach, wo kommst du dann jetzt her? Kann ich natürlich nur noch e Estus-Flakon. Eigentlich misst mer sich schon fascht wieder unne ans Leuchtfeuer hocke. Un misst hoffe, awwer vielleicht käm do jo ach noch emol eens, ne? Uff der anner Seit kann ich mir jetzt eigentlich net vorstelle, weil, wenn mer mol ganz ehrlich is, do is jetzt eigentlich kee Grund dafür, weil unne is jo erscht Leuchtfeuer gewes, ne? Ach, ah, jo, is do eener. Kommt der mir nochgehupst? Mir wär es nämlich grad recht, wenn er do rin käm. Komm, leg mol Zahn zu. Ja, du Trottel, ey. Wenn du clever gewes wärsch, ne, Kolleg, dann wärsch du grad dort unne, dort vorne stehe geblieb. Do hättsch du nämlich noch Deckung von deinem Bogeschützemeister gehat. Ja, so hosch du das jetzt natürlich schwer net. Vier Schläg braucht der. Naja, das is jo ach net so viel, ne? Jetzt sin mer dann wieder. Ah jo, natürlich. Wo kam's her? Weeß mer net, hä? Kam doch vun owwe. Der net. Ach, do owwe steht er. Ja, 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 ja. Wie sieht's do aus? 64, is natürlich aa nimmi die Welt, ne? Uff jede Fall net genug, dass mer do Schindluder betreibe kennte. Trifft er uns? Nee. Trifft er uns so? Nee. Treffe mir den so? Ja. Awwer des zieht jetzt natürlich widder net viel ab, ne? Mir hän halt aa nimmi Tausende von Pfeile. Awwer gut, was willsch mache, ne? Weil der is halt schun nervig. Nervig hon ich kee Luscht druff. Is jo Samschdach, Wocheenn. Do werd net genervt. So, komm, noch eener. So. Jetzt gucke mer mol do. Hä? Do is noch eener. Awwer sunscht net, ne? Das heeßt, wenn ich jetzt so laafe tät. Alter, der hot Dreizack. Was is dann jetzt los? Ich glaab's hackt, beamt der sich weg. Ja. Sieh mer do jetzt uff Anhieb irgendwie Leuchtfeuer? Ach, do hinne hot er sich angebeamt, hä? Nee, ne? Sieh mer jetzt so net. Tät ich halt schun fascht sage, is vielleicht dann doch cleverer, wenn mer runnergehn. Tät, trefft der uns so? Nee, treffe mir den so? Ja. Wär's halt schun fascht cleverer, mer tät nochmol zurück ans Leuchtfeuer gehn, ne? Was, mer mischt halt ach vielleicht nochmol irgendwie Pfeile kaafe. Es war halt an Elden Ring ach geil, dass mer quasi hingehe konnt un konnt sage, ich du mir mei Pfeile selbscht am Feuer baschtle, ne? Is jetzt ach net so viel dabei, sich so Pfeilche zu schnitze. Normal. Is do Leiter? Nee, das is tot, ne? Oh, do is das. Ah, oh fuck. Was is denn jetzt? Ach, wie ärgerlich. Schun grad gedacht, jo, wahrscheinlich war das de Fehler. Nee, awwer schun grad gedacht, das is awwer jo gefährlich, do, kee Geländer, nix, bisch ruckzuck runnergefall. Jo. Danke fürs Gespräch. Ja, gucke mol, ob mer das Leuchtfeuer hier irgendwie ufmotze kenne. Aushöhlung umkehren, ja. An dem Leuchtfeuer, do konnt mer net teleportiere, ne? Ja, mir gucke gleich mol, ob's vielleicht doch geht. Jetzt, wo mer die Zelletür uff hon. Ich hätt mich jetzt halt echt gern do mol raus teleportiert. Och, wissen er was? Die kommen mir jetzt hier bestimmt net no, oder? Zumindestens jetzt net die Leiter hoch, oder? Awwer vielleicht hon mer Glick un wenn mer owwe uff de Leiter stehe, kenne mer se mit em Speer widder runnerpiekse. Wow. Alter. Shit. Das mit den zwee is halt schun bleed. Du mischt halt wahrscheinlich unne gege die kämpfe, oder? Ach, do owwe is halt so wenig Platz. Awwer wenn ich jetzt in dieses Räumche geh, ich glaab, do war ach schun direkt widder eener angehupst komm, oder? Wie war das? Die laafe awwer wirklich ohne Ricksicht uff Verluschte, laafe die do ruff, ne? Komm, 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 zieh, zieh. Vielleicht krieg ich ene noch kaputt gemacht. Nee. Ach, scheiße. Wie is denn das, wenn ich jetzt hier, pass mol uff. Ach, so hoch kann er net ziele. Ach, was is e Waschlappe. So kriegt er wieder Genickstarre, wenn er so hoch guckt. Das geht dann natürlich net. Das is schon klar, jo. Es is halt die Frage, so manchmal komme die jo wieder retour geloff. Awwer ich will halt ach net, dass se nur mir erschlaa, ne? Das do kann's jetzt awwer ach net sinn. Awwer wenn ich das jetzt halt hochgeh, dann hol ich halt gleich wieder. Hol ich halt gleich wieder Spaß, ne? Als wär schon gut, wenn ich eener noch do uffm Weg ruff kaputt mache kennt, weil dort owwe is halt schon arscheng. So, von de Sache her, ne? Komm, nemm de nächste. Ach, scheiße. Was is dann jetzt wieder? Ach, wenn er dann eener anvisiert hat, ne, und die sin aus em Bild und dann siehsch net mehr den weiße Kreis, dass er anvisiert is, das is dann ach immer bescheiden. Dabei wäre se übermütig do owwe. Alter, triff doch den mo, der kann ich dem doch mo an die Kniescheib haue, do. Ne, genau das is es nämlich wieder. So, jetzt awwer. Nee. Wieder genau im falsche Moment de Schild runnergemacht. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Komm, trink noch eener. Ach, weescht, das is dann immer, sin dann immer die ganze Seele weg. Das is halt immer das, was am bleedschte is. So, do rechts war eener, ne? Ja, komm. Is halt e bissje bleed, weil ich mich jetzt ach net wegbeame kann an e anneres Leuchtfeuer, fer mir irgendwie Pfeile zu baschtle. Oder zu kaafe vielmehr. Weil in dem Gebiet do owwe, do wäre Pfeile halt net schlecht, ne? So, komm, leg mo Zahn zu jetzt, hopp. Komm. Ja, schön, komm. Ja, jetzt. Wieder genau im falsche Moment. Wo laaft denn jetzt anne? So, komm nur her. So, noch emol. Ja, du Trottel, ey. Zack. Schä von hinne, das wammest am meischte. So muss das sinn. Tschüss. So, dann dene Held, du. Ey, so vier Schläg, hammer do vorne drei gebraucht? Ja, kann sinn, dass do de Speer in zwee Hänn gehat hot, ne? So, jetzt wär halt wieder. Was war denn das? Jetzt wär halt wieder do owwe de Kolleg. Ja, treffe müsse mer jetzt schon, weil mer hon jetzt nimmi so viel Pfeile. Die Frage, wie mer dann den anner mache, ne? Den, der, wo sich ewe wegbeamt hat, die Sau. Un er geht als weiter no hinne. Bleib doch jetzt mol stehe, du. So, noch eener, hä? Er braucht noch zwee. Ja. So. Am beschte, wenn mer jetzt zweihändig nemme un dann direkt. Nein! Was gibt denn das für e Rumpelstilzche-Danz? Jetzt seh ich nix wie en Pfoste, ne? Jawohl. So. Stopp. Jetzt gucke mer se erscht mol. Aha. Hat der e Bowe in der Hand? Der hat e Keul, ne? Is awwer die Frage, von wo sin mir vorhin abgeschoss worre? Is net, dass mer jetzt zuerscht mol uff Nummer sicher gehe. Net, dass mer uns do jetzt wieder in die Brennessel hocke, do. Ja, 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 komm, nochmol. Oh. So, komm. Ja. Tschüss. So. Is die Frage, geh mer runner, geh mer ruff, geh mer do hinner? Geh mer do vor? Do vorne war jo, Ebene unne drunner war jo Kiste, ne? Also das heißt, das kennt mer jo mol gucke. Nee. Natürlich kee Kist. Komme mer do dann runner, wo mer vorhin am Anfang ruffgang sin? Da mischt do am End von de Trepp awwer aa noch so Heinzjer stehe. Ah ja, mach se ach. Ja, gut. Ja, is jetzt halt die Frage, ne? Geh mer do hinne weiter? Geh mer do nunner? Mich würd halt schon interessiere, wo mer jetzt do unne eigentlich rauskomme. Wo komme dann die dappische Pfeile jetzt wieder her? Ach, es is nicht zu glaawe, es is nicht zu glaawe. Is das dann do eigentlich für blaues Licht? Wie nennt das? Schwarzlicht, hä? Ja gut, sin mer mol ganz ehrlich, das is schon sehr enttäuschend, was es hier so gibt, nämlich nix. Jawohl, schää vun hinne. So muss das sin. Genau so muss das sin. Müsse mer do awwer hoch, weil do widder... Ich weiß awwer ach nicht, wo die sin, ne? So, jetzt gehn mer do in de Gang rin. Ja, ja, do wollt ich schon widder druffschwade, ne? So net, mei Liewer, so net. Ach, Scheißdreck. Oh, do hat ich Glick gehat. Hätt ach kenne in die Buchs gehe. Alter! Wo kommt dann der nächste do jetzt her? Das war knapp jetzt, ne? Is... Do hinne is noch so Pfeile-Typ. Es würd mich jetzt vielleicht, wenn das jetzt der Eingangsbereich wär, ne? Ach, do owwe steht er. Ich glaab, es hackt. Mach ich denn das jetzt am beschte? Vielleicht von do vorne schieße. Geht das? Tu mer so. Ach jo. Es is doch beschisses doch. Guck der's an, wo er steckt, der Pfeil. Ich hätt halt gern, dass er do owwe einfach runnerkäm, awwer es macht er halt net, ne? Is er dann schon e bissje eigen. Das is jetzt e neues Leuchtfeuer, so wie's aussieht. Jetzt sin natürlich widder alle Helde do, ne? Weil ich hon jetzt natürlich aach kee Luscht, dann immer wieder von dort vorne anzufange, ne? So. Alter, wo kommst du dann jetzt schon wieder her? Mach dei Schilde runner jetzt, hopp. Ach, der, is er dann eigentlich? Der misst doch do owwe druff stehe. War er jetzt woannerscht, der? Es is einfach ärgerlich. Jetzt gehn mer anne, jetzt hole mer uns unser Seele. Na, gucke mer, ob unner de Trepp was leit. So, dann gehn mer mol do nuff. So. Do is nix, ne? Jo, bleibt ihr mol hintereinander stehe, das wird sich ganz gut mache. So. Jetzt gucke mer mol, was do hinne noch is. Awwer ich glaab, do war nix, ne? Das hätt ich bestimmt gesieh. Jo, natürlich is do nix. Gut, dann kenne mer jo eigentlich einfach do drüwwe die Trepp hochgehe. Un kann mer jetzt mol bitte eener erkläre, wo erschtens mol die Pfeile herkomme? Un zwotens, warum mei grün Leischt weg war. Ich weeß halt ach nicht, wo's hier lang geht. Er kennt halt ach noch versuche, quasi do e Stockwerk owwe drüwwer hinner zu laafe, awwer ach, Alter, muscht du jetzt im Weg stehe, hä? Ich glaab, mir sin ursprünglich von eens owwe drüwwer komm, ne? Alter, do hinne der mit seine Pfeile, der geht mir halt uff de Sack, ey. Dann gehn mer halt nuff, mache zuerscht den mit em Pfeil kaputt, hopp, dann is es halt so. Ich han halt einfach kee Luscht. Bin ich ganz ehrlich. Jetzt wieder gege das ganz kleine Viehzeich do zu kämpfe. So. Uch, dann halt net. Die Dumme mit ihre scheiß Pfeile do. Un Zaubersprüche un was weeß ich was alles. Jo, geh du mol weg. Sin mir do jetzt net irgendwann mol wieder am Anfang? Oder geht's do jetzt quasi nimmi zum Anfang? Doch, das do is de Anfang, ne? Ach, scheiße. Ich hatt eigentlich gehofft, dass se runnerspringe und dass ich die ganze Seele krieche. Awwer es hat net funktioniert. Ach, die Taktik war gut. Nur die Ausführung war schlecht. Gut, awwer wenn's dort wieder zum Anfang geht, dann wisse mer schon mol, dann gehn mer dort net lang. Dann tät ich sage, gehn mer noch eens ruff. Wart mol, stopp. Wo war dann das, wo mer do noch ruffgehe konnte? Ach, nerv doch jetzt net so. Do hinne war das net, ne? Ah jo, jetzt treffe se natürlich alle gar uff eemol. Ah, do war die Trepp. Alleweil gedacht, na, wo bin ich do noch runnerkomme? Gut. Ja, ja. Dann wär mer jo do quasi owwe. Wo's dann zum Wo's dann quasi zum Bossgegner ging, oder wie war das? Guck mol, do is en Uffzug, oder was is das do, hä? Was macht das? Ah, okay. Jo. Ich mein, warum net? Alter, das is schon so halbes Labyrinth, oder? Also richtiger Plan, wo ich jetzt do grad bin, hon ich net, ne? Gut, mir geht do an, wo die Pfeile hergefloh komme. Do is nix in der Eck. Noch eener, komm. Ach wenn de griene Balke wieder leer is. Hä? Ich weiß net. Kenne mer do runnerspringe einfach? Gut, ich mach zuerscht mol de Bogemeister weg. Also, dass mer vielleicht grad do runnerspringe. Un dann kennt mer die Trepp hochgehe un do owwe dene mache, oder? Ja, do konnt ja jetzt aa wieder keener damit rechne, dass der do genau wieder uffm Absatz steht, wo ich runnergehupst komme. Der hätt ja kenne 2 Meter weiter hinne stehe. Hey, du weeßt das Spiel dann schon, wie's dich eiere kann, ne? Jetzt muss ich wieder überlege, wie ich do hochkam. Das Nervische is halt, dass du jetzt überhaupt wieder net weeßt, wo jetzt quasi de richtige Weg is. Also ich weeß's net. Annere vielleicht schon. Ah, ich wollt eigentlich springe, ne? Jetzt tut er sich wieder wegbeame. Alte Beammeister. Nein, jetzt nimmt er Menschlichkeit, Mann. Warum? Jawohl. Tschüss. Ja, uffgeräumt, du. Sin nämlich zum Aushalle. Hol mer mal sicherheitshalber nochmol Schild an de Start. Dass mer unter Umständ blocke könne oder Pfeilcher abwehre. Jetzt is natürlich die Frage, kenne mer, Ajo. Kenne mer das do Ding aach umdrehe? Un wo geht das dann anne? Beamt der sich jetzt wieder weg? Ich schon gedacht, er tät wenigstens jetzt verrecke. Komm, Pfeilmeister, bevor du mir wieder uff de Schlembembel gehsch. Hat der sich jetzt doch allen Ernstes wieder uff die anner Seit gebeamt? Das is doch die Leit verarscht. Oh, der do kriegt wieder von hinne de Inlauf. Schön, schön, schön. Das reicht, oder? Ja, das is nix. Das sieht jetzt ganz gut aus. Aha. Stupp ne runner, jawoll. Tschüss. Jetzt is wieder die Sach do unne, ne? Ja. Gut, awwer do owwe geht's jetzt net weiter, oder seh ich das falsch? Das heißt, ich muss jetzt uff jede Fall do runnerspringe, oder? Awwer uff der anner Seit geht's jetzt eigentlich aa net weiter, oder? Do war ich schon emol, ne? Ach, stoß doch net vorbei, Kerl. Du stellsch dich awwer ach immer dran. So, jetzt geh ich mol do hinner die Säul, genau. So, mein Lieber, jetzt pass uff. Jetzt bisch du fällig. Ja, ja. Jetzt bisch du fällig. Nix gibt's. So. Nur, dass mer drüber gesproche, ey. Jo, awwer kä Ahnung, do geht's jetzt aa net weiter, ne? Jetzt kenne mer natürlich, ne, do unne. Jo, was weiß ich, do sin mer hier hochkomme irgendwie, ne? So. Ja, den een du mer mol ignoriere un du den mol kaputt mache. Un dann kommsch du dran. Jawohl, jawohl, komm her, komm her, komm. Hopp, zack. Un vorbei. Schön von hinne, jawohl. So sieht's nämlich aus. Tschüss. Gut. Ja, ich wer schon langsam zum Profi in dem Spiel, ne? Naja, gut. Do is natürlich nichts zu wolle. Do hammer jo eigentlich aa schon geguckt, oder net? War mer schon ganz unne, dass mer dort vielleicht noch irgendwo. Ich hätt jetzt eigentlich gesagt, dass mer do so ziemlich jed Stell jetzt quasi nogeguckt han, oder net? Ja gut, do sin noch e paar. Komm, spring mol do hinner, dass wenigstens mol de Pfeilmeister dir net uff de Sack geht. Ach, jetzt hat er wieder Menschlichkeit genommen. Warum is der dann immer uff de Menschlichkeit? Als hätt ich do jetzt noch Tausende von. Es, weil halt ach alles uff de gleiche Knepp leit. So, jetzt is die Frage, hammer do noch Fernangriffe? Ja, do owwe is noch e Zauberer. Do is natürlich wieder die Frage, wie komme mer an dene dran? Müsse mer eben uff jede Fall nochmol weiter nuff. Ins Kreiz rin. Das is awwer ach bleed, weil do unne is halt kee Ding fer die Trepp zu drehe, ne? Das heißt, du kommsch halt aa net nuff dann. Das heeßt, ich muss quasi irgendwie runner oder ganz runner un gucke, ob ich uff der anner Seit die Trepp ruff kann, oder wie is das, hä? Oder dass ich do rüwwer gäng un do dann. Awwer is kee so Drehtrepp, ne? Ach jo. Na gut, dann nemme mer nochmol Schlabbertränkche. Wo kommt der Pfeil dann jetzt wieder her? Ach so, die kenne jo durchs Treppegeländer schieße, ne? So. Jetzt is doch emol Schluss mit lustig. Ich mein, die sin jo jetzt net gut oder so, ne? Awwer die sin halt sau nervig, weil se halt ach zu fünft sin. Ja, do hinne war ich schon. Das is jetzt wieder das Anfangsgebiet. Komme mer do dann überhaupt uff der anner Seit so hoch, dass mer dene Zauberer kaputt mache kenne? Mir sin jo ewe von, nee, mir sin jo ewe von der Seit kumme. Das heeßt, uff der Seit misst mer eigentlich nuff, ne? War do net noch eener unner der Trepp? Komm e bissje näher, dass ich do was siehe. So, den hätte mer. Jetzt is die Frage. Oh. Grad des Kristallschwert. Ach, ich bin so gut, ey. Geh mer do vor. Ah, es is hier ach noch so eener. Ah ja, jetzt beamt er sich wieder weg. Wo hat er sich dann jetzt angebeamt? Ach du Nuff, ah jo. Dann geh mer emol um die Trepp. Geh do hoch. Ja, das war schon in deiner Danzerei. Tschüss. Nein, jetzt wollt ich grad wegspringe. Ja, do unne geh mer jetzt net, ich weeß, is jo Leuchtfeuer, awwer das nitzt uns jo jetzt nix. Kann mer do irgendwie... Ah, nee, do war nur das. Hier, do hinne war ach nix mehr. Stopp mol. Do war Ufzug. Das heißt, do kam ich jetzt so quasi Ebene höher. Un dann kenne mer vielleicht ach links den eene Zauberer kaputt mache. Ah, nee, guck mol, das fährt viel, viel her. Ja, das is jetzt natürlich wieder geil. Der anner wieder do, hä? Awwer wenn ich jetzt dort hochgehe un wieder den Bossgegner mache, das nitzt mer jo halt jetzt ach net wirklich was. Ich denke, als do steht eener von dene Kristalle do, ne? Ich weeß halt ach eenfach jetzt net, wie ich dene Bossgegner mache soll. Heißt, ich mein, es kennt jetzt natürlich sin, dass mer gege den halt dann wirklich irgendwie Pfeile braucht. Awwer han ich halt keen mehr. Ja, Federpfeile hammer noch e paar. Mondlichtpfeile. Awwer das is jetzt nimmi so viel, ne? Also für Bossgegner reicht das net. So, also ich muss die Treppe ruf. Die Treppe ruf un dann de Ufzug. Ich deet sage, do versuche mir jetzt ach gar net großartig schnell durchzulaafe, oder? So. Weil wenn mer do jetzt versucht, schnell durchzulaafe, das geht dann eh wieder in die Buchs, dann losse mer's grad. Die Frage is, solle mer den, awwer bevor mer den anner mache, mache mer den do. Ja, is scheiße, ne? Jo, ah jo, do kommt noch eener. So, jetzt müsse mer die grün Leist wieder e bissel uffülle. So. Ich deet jetzt awwer schun eigentlich ganz gern den Kristallknilch do nochmol ausprobiere, aus dem eenfache Grund, weil wenn ich do glei wieder vorbei muss, dann ja, ja, ne, genau das is es nämlich. Wenn er dich treffe tut un dann is nämlich aa ruckzuck Schicht im Schacht. Komm mol ruf. So, gut, ich mein, der is net schwer, ne? Awwer is, ne, was ich gesaat, wenn er dich trifft, do is halt e Drittel vun de Energieleischt weg. Jetzt weeß ich natürlich net, ware do unne noch Gegner oder war do unne dann alles Paletti? Ey, das sin kee Gegner. So, wie viel krien ich dann do jetzt? Fünf. Das is nämlich natürlich nix. Das heißt, do müsse mer auf jeden Fall mol die Aushöhlung umkehre. Insofern war's jetzt aa net schlimm, dass ich vorhin die zwee Menschlichkeit genomme han un entfache. So, un dann teleportiere mir uns mol weg. Die Frage is, wo kriege mir uff die Schnelle e Händler, um Pfeile zu kaafe? Am beschte wär das jo, do kenne mer uns, glaab ich, net direkt annebeame. Dann gehn mer zum Feuerbandschrein, laafe do quer, also rüber, Ufzug hoch, quer durch, hinne zum Schmied, weil dort kenne mer uff jede Fall welche kaafe. Is jetzt halt wieder Gemachs, awwer was soll's. So. So, nuff. Linker Aufzug, einwandfrei. Un dann du mer mol gucke, dass mer uns e paar Pfeile nochmol kaafe, weil ich jetzt net weeß, es kennt halt wirklich sin, dass du dene Bossgegner irgendwie mit Pfeile mache musch. Weil ruf komm ich jo net. Oder sieh ich das falsch? Kann ja natürlich schon sin, dass es do irgendwie, ja, Trick is vielleicht e bissel übertrieb, awwer dass du do irgendwie links oder rechts irgendwo hoch kannsch oder so, ne? Reparaturpulver wär halt mol noch geil, ne? Mir kenne jo zuerscht mol gucke, ob mer hier irgendwie noch Waffe uflevele kenne. Wart. I see. 'Tis a pity I can't. Bevor ich dir die Götterglut geb, do hab ich alleweil net uffgepasst, würd ich jetzt zuerscht mo Ausrüstung repariere. So. Dann. Mir könne natürlich Ausrüstung umwandle. Das könnt mer theoretisch mache in. Ich hatt jetzt irgendwie auch gehofft, dass er uns wenigstens anzeigt, in was es umgewandelt wird. Ach so, do kenne mer, okay. Blitz, das wär dann Speer der Stufe 10, 160. Das is aber doch eigentlich Witz, weil ich schon jetzt schon 166 und 166. Ach nee, das is wieder, das is net umwandeln, das is wieder rückgängig mache, ne? Okay. Gut, das Götterbastardschwert hätt mer do jetzt theoretisch. Ich glaub, das is dann Divine-Schade, ne? Also so Götterschade. Todesbastardschwert wäre 181. Und das ganz normal Bastardschwert plus 6. Ja, aber Gegenstand kaufen. Ich würd sage, do kaafe mer uns uff jede Fall jetzt mo nochmo Pfeile. Fertig. So, jetzt, kee Ahnung. Ja, nee. Ach, kee Ahnung. Vielleicht mo so 400 oder so. Das is halt schad, dass mer das so net ingewwe kann, ne? Das dann quasi rindricke und dann 400 ingewwe, fertig. Hocksch widder do. Das Dracheschwert ufflevele, das wär natürlich geil. Oder diese eine Hellebarde, die Kristallhellebarde. Es is halt bleed, die halle halt net viel aus, ne? Die Kristalldinger, aber die mache halt geil Schade. Ja. Kann ich nur noch um Stunde handle. Wahrscheinlich in die andere Richtung wär es schneller gewesen, ne? Aber warum einfach mache, wenn's auch kompliziert geht, ne? So, steht so an 400. So. Hab ich jetzt uff Abbreche gedrickt oder was? Ich hab noch uff OK gedrickt. Oder hab ich die jetzt kaaft? Ich hatt doch ewe 15.000 oder so. Ich muss die doch jetzt kaafe, oder? Ja, schwätz doch jetzt net so viel. Ja, 415. Ach, wahrscheinlich hab ich die 400 nur net gesieh, weil se do irgendwie, ja. So. Ah ja, dann geb mer halt die Götterglut. Gutes Götter. Göttliche Keule plus 6. Ah, ich hatt jetzt irgendwie gedacht, do brauche mer Drachestein. Gut, den hammer net. Blitzspeer plus 3, do brauche mer noch e grauer Brocke, hammer net. Un do brauche mer ach e grauer Brocke. Oh. Ich würd das Ding halt saugern repariere. Aber es geht halt net. There are two types of weapon forging. There's reinforcement, and reinforcement is simple. A simple task for any black, but a Ja, gut, das wisse mer jo. As you've noticed, this you won't. Das wisse mer jo. Kann mer do, wart mol. Kann mer do vielleicht jetzt noch e annere Waffe kaafe? Gegenstand kaufen. Nee, do is irgendwie nix Geiles dabei komm jetzt. I'll be seeing you there. Ja. Dann. Teleportiere mer uns. Solle mer mol gucke, wo mer do rauskomme? Wenn das jetzt awwer irgendwie das annere is, also irgendwie im Gefängnis oder so das. Nee, das is do vorne. Awwer ja, das is awwer das uff der halber Höh. Das wollt ich net. Will ich do jetzt noch sahn, hä? Jetzt misst mer natürlich wisse, wie mer wieder am schnellste un am geschickteste zu dem annere kommt, ne? So, nunner vielleicht. Nee, stopp. Ja, is hier in Ordnung. Do hinne is de Ufzug, oder? Ja, do hinne is de Ufzug. Gut. Dann Dann spielt's eigentlich, tät ich sage, kee Roll, in was für Richtung mir uns, also, dann kenne mer uns dorthin teleportiere, das geht dann jo genauso schnell. Bei der anner Weg, ah, weiß ich net, ob der irgendwie schneller is. Oder weniger gefährlich. Weil des sin halt net so viel Engpässe, wo de quasi net so einfach vorbeikommsch, ne? Vor allem bei dem Done. Un bei dem. Ne? Ja gut, ich wollt jetzt halt schon nochmol mei Dinger hole. Ja, ja. So. Do schießt jetzt hoffentlich keiner. Dann tun mer nochmol Schlabbertränk nemme. Oder zwee. Gucke mer do trotzdem nochmol. Geh mer mol langsam um die Eck, awwer der Kolleg scheint net nochmol zu komme. So, awwer jetzt is halt widder die Frage, was mache mer jetzt do owe bei dem anner Kerl? Als kennt halt wirklich sin, dass de den irgendwie mit em Bowe mache mischt. Awwer do brauch ich jo 1000 Pfeile, oder net? Awwer ich wüsst jetzt net, wie ich den sunscht mache soll. Ja, das kann ich doch vergesse. Awwer du kommsch jo do nirgends hoch. Kannsch du jo natürlich ach net. Hä? Hä? Och, jo. Wer hat denn sich das jetzt wieder ausgedacht? Irgendeiner war doch do wieder besonders schlau. Hab ich jetzt hier quasi jetzt schon kee Luscht mehr. Weil ich jetzt halt ach net so genau weiß, wie mer do jetzt wieder am gschickteste un am schnellste anekommt. Ja, jo, schieß du nur. Ich glaab, mir müsse do rüwwer, ne? Oder? Jo. Kee Ahnung. Wo mer do jetzt wieder ane müsse. Ach, wo kommt denn der Pfeil jetzt wieder her? An den Held do hinne han ich wieder net gedacht, ey. Müsse mer doch wieder in die anner Hall? Schon gedacht, dass do wär die richtige Hall. Do unne der Zauberer, do weeß ich ach net, wie ich den rauskriege, ne? Irgendwelche Schlüssel han ich uff jede Fall net ingesammelt, also. Die laafe irgendwie schneller wie ich, oder? Ach, vorbei. Müsse mer jetzt do de Ufzuch? Ich weeß es halt einfach net. Do is kee Ufzuch. Awwer ich glaab, an dem müsse mer vorbei, ne? Un dann do die Trepp runner. Ich glaab, so war's, ne? Ja, ja. Wie is denn das, wenn mer den Ufzuch komplett runnerhupse? Das geht net, ne? Hä? Falsch. Ah, jo, jetzt. So, nee. Treffscht du den Ball? So. Is doch emol Ruh. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Jetzt komme mer wenigstens an dem Done raus. So, also, ich hab jetzt kee Plan, wie das do owwe bei dem Bossgegner weitergeht. Also ich seh jetzt absolut net, wie ich den in irgendeiner Form packe könne sollt. Von doher weiß ich jetzt net, ob ich mich vielleicht hier doch nochmol irgendwie e bissje umgucke muss, ob do net doch noch irgendwo irgendwas is, was ich vielleicht, wo ich vielleicht doch noch net war. Ich bin zwar der Meinung, dass ich eigentlich überall gewest sin müsst, awwer muss mer natürlich aach so fair sin un saan, dass das do owwe schon relativ verwirrend is un es jetzt aach net ausgeschloss is, dass ich do noch irgendwo vielleicht doch noch net war. So. Wenn er das sieht, der hat jetzt quasi von hinne gege es Schild geschoss, ne? Quasi von de falsch Seit. Is awwer ach nervig. Kommt von der annere Seit ach noch eener? Jo, natürlich kommt do noch eener. Hätt mer doch jetzt mol mei Ruh losse kenne. So, was geht mit dir ab? Nein! Jawohl. So, jetzt war er schon wieder uff de Menschlichkeit. Also ich versteh das net. Ja. So, unner de Trepp war noch einer. Der is halt relativ leicht. Kann höchstens sinn, dass ich dann irgendwie beim, wie soll ich denn sagen, beim beim Anvisiere do aus Versehen dann an de Kurbel dreh oder so ähnlich, ne? Kann natürlich sinn. Ach, ich wollt grad sage, dann du net doch bitte einfach mol net anvisiere. So. Gut. Also do hinne ware mer uff jede Fall schun emol. So, do muss do jetzt irgendwie de Uffzug sinn. Awwer de Uffzug, der geht ganz hoch. Also zum Bossgegner. Ich wollt jetzt eigentlich hier mol gucke, ob mer hier net noch irgendwo weiterkomme. Ich schun 's Schild hochgenomme, awwer do war der widder in die falsch Richtung geguckt. Ach, es is einfach e Graus. So eener? Nee, ne? Awwer des sin halt widder die Zauberer, Heinz, ja. Ja, wo kam das jetzt her? Wie bin ich denn jetzt gestorbe? Das kann mer doch widder keener verzähle. Is jetzt eigentlich... Ach jo, was weeß dann ich. Vielleicht wär jetzt das annere Leuchtfeuer doch besser, wenn mer do noch mol e bissel durchlaafe will un gucke, ob do vielleicht irgendwo irgendwas noch is. Weil do bei dem Bossgegner, das kann ich doch vergesse. War do net aa noch eener in de Eck? Guck, wo der Pfeil widder stecke gebliebe is. Eigentlich muss mer sich do doch ufrege, oder net? Kannsch du bitte, wenn du jetzt keener hosch zum Anvisiere, trotzdem einfach mol noch weiter noch vorne gucke, hä? Is das jetzt irgendwie mol zu mache, hä? So. Jetzt hätte mer do owwe unner annerem dene. Nee. Dass er awwer an jeder Eck immer hänge bleibt. Komm bitte so vor die Säul, wo ich dich treffe kann. So. Nur, dass mer do mol drüber gesproche han. is die Frage, is do links noch eener? Nee, do rechts aa net. So. Wer als... Ach, shit. An die zwee konnt ich jetzt... Un es Allerschlimmste is, sag ich eich jetzt ganz ehrlich, dass er anegang is un hot statt dem Zauberer eener von dene annere zwee Hohlbleck do angevisiert, statt die Leit, die er hätt anvisiere solle. So. No Schlabbertränkche ringepfiff. So, jetzt awwer. Is er noch do? Ja. So, hab ich grad uff Springe gedrickt. Ach, jetzt is er do ganz nuff. Mache mer zuerscht den unner de Trepp. Der is nämlich am einfachste. So, un dann... Wo war do noch eener? Mit ner Keul oder mit nem Schwert oder was auch immer. Wie is denn der jetzt anne? Oh, wie er do owe tanzt dut, hä? Wie so s Rumpelstilzche. Ja, das kann ich aa, ne? Dann halt net. So, wo kommt jetzt... Der is doch do hergeloff. Komm, jetzt auf geht's. Zier dich doch jetzt net so. Dann wär wenigstens die mo weg. So. Natürlich. Na ja, gut, was will ich jetzt mache, wenn do wieder drei Stick stehe mit Böge un eener mit seinem scheiß Zauberstab? Knapp war's. Ja, do hab ich zu hoch angesetzt, ne? Ach, es is doch e Graus, es is e saudummi Passage, ey. Wenn er eich jetzt mo angucke, so e Pfeil, ey, der zieht mir 50 Prozent von der Energie ab quasi. Das is doch aa net normal, oder? Och, muss das dann ach immer sinn? Ja, ich glaab, dann dun ich besser dene Kleene do angreife. Dann kann ich e bissje näher gehe für dene Große mit seinem Zauberstab. Das is nicht zu glaawe. 50 Prozent zieht mir dem sei Pfeil ab. Was hat denn der für Pfeile? Echt bitter. Hey, der anner Held, der steht do schun do owwe. Schun schussbereit. Dann is halt sei Pfeil 30 Johr unnerwegs. Wodurch, sag ich mo, ich dann aach net sahn kann. Dass ich do... Gott sei Dank, ey. Jetzt is, der anner steht jetzt zwar e bissje bleed, ne? Is jetzt natürlich aa widder net 's Gelbe vum Ei. Werd der unnerbroch, wenn ich net treffe? Jo, zumindeschtens wenn ich de Kopp treffe. So, noch eener kennt reiche, oder? So, was mit Odin Held? Hat der, hab ich den getroff? Hat der was abgezoge kriet? Nee, ne? Ich würd ne eigentlich einfach gern nur triggere, dass er schun mol runnergeloff kommt. Macht er net. Gut, dann net. Wie sieht's do bei dem aus? Ich konnt doch do irgendwie durchs Treppegeländer schieße. Dovon is nix mehr übrig geblieb, oder was? Ja, wenn ich so viel abzieh, dann wär's ja in Ordnung, ne? Wenn der Pfeil mir ach net folge tät, ne? War's das? Gott sei Dank, ey. So, mir sicherheitshalber nochmol eh so Ding nemme. Schönerweise natürlich das letschte. Jetzt weiß ich natürlich net, ob do noch irgendwo so e Heinz is mit nem Bowe. Das Schlimme is, eigentlich misst ich mich jetzt schun widder unne anhocke, ne? Kommt der jetzt? Ja. Gut. Braver Kolleg. So. Is die Frage, do hinne, ob eener vun dene zwee aa noch e Bowe am Start hot. Das sieht awwer eigentlich so aus, als hätte die beide irgendwelche Keule. Das heißt, die kenne mer jetzt erscht mol links leie losse. So, das is jetzt widder genau die Geschicht, ne? Das heißt, ich... Nee. Dass der jetzt zwee Schwinger mache muss, do hab ich jetzt awwer aa iwwerhaupt net damit gerechnet. Un wo der herkommt, weiß ich übrigens aa net. 13, das is natürlich aa widder e Witz. Welche, mir zieht er die Hälft vun der Energie ab un ich 13. Er kann halt aa net schieße un sich debei mo bewege oder mo, wissen er, mo so angespannt halle un mo zwee, drei Schritt links, rechts gehe. Nix, wenn der sich bewegt, direkt widder alles vorbei. Als hätt er nie Bowe in der Hand gehat. Fuck, ey. Wo war dann das annere Leuchtfeuer? Das war awwer uff jede Fall, deet ich sage, noch e Ebene weiter owwe, oder? Das war net irgendwie do rechts raus. Nee, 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 nee. Schnell wieder in Deckung. Ich weiß jetzt ach net so genau, ich sieh net so genau, wo der Zauberer is, der do die ganze Zeit uff mich böllert. Ach, do ganz do owwe. Ja. So trifft der mich schon mol net so. Nee, treff ich ihn? Ah, net so richtig, ne? 18 is, na, ja, so is besser. 27, 28. Ja, ich muss halt, ich han halt nimmi so viel Energie, ne? Ich muss jetzt schon gucke, ich muss jetzt e bissje haushalte. Beweg dich doch bitte nochmol so, wie de ewe gestann hosch. Dass ich der e bissje mehr abziehe kann. Jetzt bleibt der hänge, hä? Ah, nee, guck mol. Jetzt tanzt der. Was das Tanze is, weiß ich awwer aa net, ne? Was macht er dann jetzt? Hot er in die ganz falsch Richtung geschoss? Ja, pff, kee Ahnung. Jetzt bewegt er sich do so e bissje weg. So, komm du mol do runner. Jetzt weiß ich natürlich net, ob er wegkommt. Nee. Renne mer trotzdem schnell nochmol runner, dass mer nochmol kurz die Lage sondiere kenne. Ja, ich bin halt so gut wie tot, ne? Das siehsch halt aa wieder net. Is das e Keulemeister oder e Bogemeister? Es is halt der Scheiß. Er kennt. Er hat e Boge. Der hat e Boge. Das is jetzt natürlich doppelt ungünstig. Wie sieht's hier aus? Ah, do hinne is der anner Held. Kriege mer dene noch kaputt? Jetzt bleibt uff eemol alles in dem saudumme Geländer stecke, ey. Davor net. Ach. Wenn de so do dazwische durchschieße kennscht, ne? Das kriegt er hier net an, ne? Ja, pff. Das halt Spiel mit dem Feuer, du bist ja emol zu langsam, dann bin ich tot. Normal misst ich do zwischedurch schieße kenne. Mer dene packe deet. Ach, jetzt tanzt der wieder. Kee Ahnung, was das heißt. Ob der sich dann heilt oder ob er dann de Superschuss macht. Was war denn das? Ah, das war mei Pfeil, oder? Ja, ich weeß ja net, ey. Ey, jetzt wenigstens dene Kolleg do mo noch treffe tät. Der kann ja aa nimmi viel hon, ne? So, noch eener, komm. Dann misst ich wenigstens mo uff die Eck nimmi gucke. So. Von unsere 400 Pfeile sin schun widder iwwer 100 weg. Ich saan's jo nur. Alter. So, noch eener, komm. So. Jetzt is natürlich trotzdem nach wie vor die Frage, was mache mer hinter dem Knilch? Laaft der in die falsch Richtung? Laaft der in die richtig Richtung? Ich sieh's net. So, do sin mer irgendwie herkomm, ne? So, das heißt, das Leuchtfeuer, das misst irgendwie Ebene tiefer sin, glaab ich. Wo ware mer do driwwer eigentlich schun emol? Un wenn net, wie komme mer dorthin? Ich bin ganz ehrlich, wenn du do meensch, du kennscht mir do entgegekomme, bin ich dir natürlich net bees drum, ne? So, dort unne is, glaab ich, das Leuchtfeuer. Es sieht jetzt awwer eigentlich net so aus, wenn ich ehrlich bin, ne? Ich muss do jetzt echt e bissje uffpasse. Also normalerweis die kleine Hutzekrutze, die sin mir jo noch relativ egal. Ja, genau. Problematisch sin nämlich die Bogeschütze. Jetzt kann ich dene natürlich do unne net treffe, ne? Un das is jetzt natürlich widder scheiße. Siehsche, ewe wär's nämlich jetzt schun fascht widder in die Buchs gang. So, normal derf der mich jetzt do erscht mol net treffe. Ich bin ganz ehrlich, ich hätt ne gern do owe weg. Komm, noch e Treffer. So. Das war schun mol wichtig. Do drüwwe uff der, wie heißt denn das? Balustrade, Balustrade? Wie auch immer, do han ich jetzt mol uff jeden Fall uff Anhieb niemand gesieh. Alter, du doch dene bitte einfach mol anvisiere. Das gibt's doch net, dass er sich dann immer in e anner Richtung dreht. So, ich muss jetzt echt e bissje uffpasse, du. Fuck! Alter, noch 2 Millimeter Energie. Kenne mer do schun mol e bissje runnergucke? Ob mer do noch irgendwas siehe oder finne? Ich sieh jetzt aktuell kee Gegner, awwer wenn er sich jetzt e Holzsplitter inzieht, so, weil er barfuß laaft uff de Holztrepp, dann bin ich tot. komm, zieh, zieh. So, un jetzt tät ich nämlich mol sage, jetzt mach ich mol mit fünf Flakons weiter. Un do hoff ich einfach mol, dass das vielleicht trotzdem einigermaße gut geht. Du mol so e bissje nah ans Geländer stelle, dass uns do owwe der net treffe tut. So, dann kriegt der von hinne noch was ab. So. Gut, dann hätte mer dene schon mol weg. Jetzt renn ich doch einfach mol hoch. Ah, Mist. Mit dem hab ich net gerechnet. So, gut, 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 gut. So. Ich weiß net, trifft der mich von dort? So, dann müsse mer auf jede Fall noch eens höher, ne, für diese Seidegass do. Un höher geht nur auf der annere Seit, oder wie is das? So. Was? Wo kam der dann her? Von der Seit oder was? 20.000. Die misst mer eigentlich jetzt schnappe un uns direkt reinvestiere. Jawohl. Warum kann das net immer so einfach sin? Un im nächschte Moment direkt wieder vorbeigeknuppt. Müsse ihr jetzt wieder alle gar uff eemol komme? Kommt doch bitte mol nohenanner. Nein! Jetzt is do wieder kee Geländer, ey. Wer denkt denn sich so was aus, ey? Ohne Scheiß. Ich mach doch net irgendwo, kee Ahnung, so, was weiß ich, wie mer das nennt, so Flur im dritte Stock un mach dann kee Geländer dran. Ach, ey. Jetzt hebt mich doch grad hin rum, ey. Der 20.000 Seele weg. Kannst du bitte einfach mol do, danke. So, jetzt müsse mer do mol grad gucke. Wie kamen mer dann do jetzt hoch? Müsse ihr jetzt do eigentlich, eier komische... Müsse ihr jetzt eigentlich do, eier komische... Wie komm ich denn jetzt do hoch? Ah, du net, ah, du, awwer wie komm ich denn dort anne? Ah, ich glaab, do muss ich hier noch eens hoch un kann dann rüwwerlaafe, ne? So irgendwie is das. Das is insofern gut, dann brauch ich aa net bei dem Kolleg do durchzulaafe. Das heeßt, dann geh ich hier. Ja, ja. Dann geh ich grad do nuff. Genau. geh do riwwer. Ah jo, jetzt komme se widder alle gar. Schla, zieh doch derch. Genau, dann muss ich dort ruff. Awwer ich glaab, ich muss die Trepp noch drehe, ne? Das Schlimme is, die werre ach net, ne? Also wenn ich grad am Schlage bin und dann getroff werre, dann is das mit em Schlage rum. Fertig. Das is bei dene halt net und das macht die Sach, find ich, halt ach immer so e bissje unfair. Guck mol, der hat gar net aktiv geblockt und trotzdem. So, also wie war 'n das jetzt? Emol hier um die Eck. Jetzt müsse mer do halt vielleicht dene. Nee, bitte net anvisiere. Ach. So. Gut. Tschüss. Wie is 'n das eigentlich bei dene Treppe? Werre die Treppe quasi resettet, wenn ich mich an e Leuchtfeuer hocke, oder bleibe die so, wie ich se jetzt dann gleich vielleicht instelle? Gott sei Dank, ey. So, mein Lieber. Un direkt vorbeigestoch. Un jetzt direkt sie jetzt, hä? Das, ach, ah jo, es is wieder so. Ach, die Bogeschütze, die sin einfach wirklich nervig. Un vor allem, weil die ach so sau viel Schade mache. Ich mein, was han die dann für Pfeile am Start? So. Jetzt weiß ich awwer noch immer net so genau, wie ich jetzt do unne uff die Ebene komme, wenn ich jetzt ganz ehrlich bin. Ach, es is, jo, es is, na, ja, is klar. Och. Warum laaf ich vor dem ach weg? Geh doch einfach anne. Un dann dusche. Un dann dusche druff zulaafe, do trifft der jo eh net. Un dann hot sich doch die Sach. Das is doch eigentlich jetzt gar net so schwer. Sollt ma meene. Kann ich awwer verifiziere, wie das mit der Trepp is. Owe war, glaab ich, niemand, ne? Doch, do war ach irgendwie was. Der Knilch. Un uff der Seit war Bogschütze, ne? Was wollt ich denn do jetzt? Ah, ich muss jetzt uff die Mittler un dann muss ich emol drehe. Un das Problem an der Geschicht wäre jetzt hier die ganze, die ganze Zauberer un Bogeschütze, ne? Das wär jetzt quasi hier so das Problem. Ja, es is immer so die gleich Bewegung, ne? Wenn er getroffen wird, tut er sich so wegducke un dann kriegt er, wenn er sich uffsteigt, kriegt er direkt wieder das nächste Pfeil. So wie sich das gehört. Jetzt irgendwie hätt ich schon do owwe dene eigentlich ach ganz gern weg. Aber der steht jetzt natürlich wieder so, dass ich ihn natürlich grad net treffe, ne? Ja, okay, wenn er so... Ja, das war wieder dann vorbei jetzt, ne? Jetzt is er eens zurückgewischt, jetzt is es eh vorbei. Is die Frage, muss ich das Risiko jetzt ingehe? Okay, der hat mich net gesieh. Soll mer recht sin. So. Die Frage, is do noch irgendwie e Truhe oder sowas? Nee, ne? So, un do hinne is so... Das is wieder so scheiße, do. Fuck. Ja, ich muss uff de Bauch ziele. Das reicht. Weil uff de Kopp dann du ich ne emol net treffe, weil er zuckt un dann hoscht wieder die Scheiße. Aber do war ich noch net, ne? Oder? Ich meine net. Die Frage is, wo komme mer jetzt raus? Un die nächst Frage is, is do e Leuchtfeuer? Weil, bin ich jetzt mol ganz ehrlich, wenn du den Scheiß jetzt immer mache musch, leuchtfeuermäßig, dann is es schon eher scheiße. Die Kett do, die is doch okay, ne? Also du Stett do. Blauer Brocke brauch ich net. Ich hätt gerne grauer. Mer sieht halt ach so viel do, ne? So, un hier. Owe is e Tür. Sieht zumindest so aus. Kist. Do is noch e Kist. Kristallgut. Kann mer dann, glaub ich, wahrscheinlich e Waff mit Kristall mache. Die is nur vorne. Die net. Also das heißt, es misst ach noch safe sin. Probe von irgendwas, genau. Jetzt sin do aber zwee Hebel, ne? Do is eener un dort vorne is eener. Das weiß ich jetzt ach wieder net, was du do mache sollst, ne? Ach, jetzt sieh ich wieder net, wo er is. Am liebschte tät ich do auße rumlaafe un dann von hinne komme. Hat er natürlich wieder net mitgemacht. Ach, jetzt hat er mich doch getroffen. Hat in die falsche Richtung gedreht, aber er hat mich getroffen. Schiss, du. Guck mol, die Truh, die hatt ich ewe voll überseh. Riesenzellenschlüssel. Is das unne der von dem Zauberer? Weiß ich net, ne? Aber kennt schon sinn, das war e Riesezell. Ja, ich weiß jetzt net. Nemme mer jetzt das do zuerscht? Okay. Ah. Das is Abkürzung. Okay, das is schon mol sehr nice. Und dann geht's do wahrscheinlich irgendwie doch dann wieder irgendwie zum Bossgegner oder was? Do wird dann e Trepp draus oder wie, hä? Ja gut, do is auf jeden Fall aa Nebelwand. Also kennt dann aa wieder Bossgegnermaterial sinn. So, was hammer hier? Prismastein, das heißt, kann ich gucke, ob ich net sterbe. Ja gut, sonst gibt's do jetzt net so viel, ne? Ah, okay. Wo sin mer jetzt? Wo sin mer jetzt? Ich weiß es net. Werd jetzt, denk ich, gleich angezeigt werre, neuer Name, oder? Oh fuck. Ich sag mol so. Die sin jo jetzt net so die Herausforderung. Das Problem is natürlich, dass se jetzt wieder zu zweit do ankomme. Also, ja, schla du. Dann springe mer weg. Oh, der Do-Angriff, der war jetzt nei, ne? So. Jetzt hammer nur noch eener. Blauer Brocke, ey. Wow, Glick gehat. Ja. Nein. Glick gehat. Ich schon gedacht, der wär im Schlag devor schon tot gewes. Ich hab die Leist awwer net genau gesieh. Gut, blaue Brocke gibst du jetzt, glaub ich, dann wahrscheinlich zum Erbreche. Weiß ich jetzt net so genau. So scheint's net weiter zu gehe, wobei do kann mer noch e bissje weiter runnergehe. Un in die anner Richtung, wo komme mer do an? Ich mein, ich erwarte hier jetzt net irgendwie in nächster Zukunft Leuchtfeuer zu kriege, weil do drin hammer jetzt erscht die Abkürzung freigeschalt. Alter, die Reichweite, die tut mer halt unnerschätze, ne? Weil er da noch diesen Kristallhoge auspackt, ne? Ja, jetzt war de grüne Balke leer, konnt ich net hupse, is klar. Ja, ja, das is schon kee schlecht, die Reichweite, ne? Gut. Ja, is halt die Frage, du weescht jetzt halt hier wieder net, wo muss ich lang. Au. Drei Stick. Ich hatte irgendwie zwee gezählt. Drei is mir jetzt schon e bissje viel. Mit so nem große Radius hatt ich jetzt aber ehrlich gesagt auch net gerechnet. Also ich hatt gedacht, also ich wusst, oder ich hab damit gerechnet, dass das jetzt kommt, aber ich hab gedacht, dass der Radius e bissje kleiner wär. Gut, do hinne die drei, wenn die do hinne ihr Kaffeekränzje mache, losse mer se grad, oder? Do scheint auch jetzt net unbedingt was zu sin, wo mer irgendwie insammle misst oder kennt. Aber es is schon e bissje auffällig, dass hinne in der Eck drei Stick stehe, ne? Also es kommt dir dann schon so rüber, als wär do was. Vielleicht so Geheimwand oder Kammer. Du weesch halt ach net so genau, wann er dann seine große Schwinger rausholt, ne? Ja, so wie jetzt ewe, ne? War wieder die grün Leischt leer. Oder wie jetzt, ne? Ach, jetzt komm ich doch nimmi hoch. So. Das hätte mer geklärt. Aber ich geh davon aus, dass mir da runner müsse, ne? Ich mein, was mer vielleicht ausprobiere könnt, wär, wenn mer hingehe dass der dann einzeln vorkommt, ne? So han ich mir das gedacht. Weil ich weiß net, du, drei Stick do hinne, das sieht schon irgendwie so aus, als gäb's do was umsunscht. Ich weiß net, irgendwie. Ja, ja. Ja, ja. Noch eine. Jawohl. Das war stark von mir, ewe. Das war richtig stark von mir. Nemme mer dene. So. Und dann gehn mer hinner zu dem letschte. Ich weiß net, wahrscheinlich is do hinne einfach grad gar nix, aber do steht drei Stick. Ich mein, do muss jo was sin, oder net? Annerscht ergibt das jo quasi gar kee Sinn. Ja, das war. Ewe han ich damit gerechnet, do bin ich ja extra e bissje weiter zurickgange, ne? So, jetzt hätte mer dann quasi de letschte von der Bagage. Aber do is nix, ne? Wow. War das so de Hulk-Smash? Zu frieh gesprungen. Ja, es is halt scheiße, weil ich jetzt quasi tot bin. So, ey, weh, do hinne gibt's jetzt nix. Och Mann. Extra do hinne drei Gegner und dann gibt's dort nix. So Beschiss is das doch. So. Do hammer ja geguckt, do unne war nix mehr, glaab ich. Do hinne in de Eck is noch eine. Ah, und do unne sin noch zwei. Ja, nee, jetzt, ihr müssen net zusammekomme, eener reicht. Weil gut, wenn der grad hänge bleibt, dann tun mer dene Gun anschieße. Das wird jetzt schon interessant, die Geschicht, ne? Ey, schlagen, ich bin weg, ne? Glick gehat. Glick gehat. Egal, nemme mer mit. Erst wenn ich eene umbring, dann sag ich immer schon Glick gehat, ne? Un wenn ich umgebrungen werre, sag ich immer, ach, ich bin so bleed. Er kennt ja sage, nee, das war kee Glick, das war Könne. Awwer so bin ich halt net, ne? Das war ewe knapp. Ich han quasi schon gemerkt, wie er mir so die Nasespitz quasi fascht verbeult hat. Do war ich gierig, wa. Do war ich gierig, wa. Ich han gedacht, dene eene Schlag, dene krieg ich noch hin. Han ich echt gedacht. Awwer gut, mir wisse jetzt, do gibt's jetzt so eigentlich nix mehr. Das heeßt, mir kenne eigentlich ziemlich gradaus runnerlaafe, ne? Ware do Gegner? Nee, ne? Doch, eener war do. Schön. Ich meen, so gsieh is das jo zwar in Ordnung, dass es hier jetzt kee Leuchtfeuer gibt, weil mir die Abkürzung freigeschalt han, awwer uff der annere Seit muss ich sage, es is natürlich schon aach jetzt widder Also jetzt e relativ großes Areal mit relativ viel Gegner, ne? Ach, wo kommst du dann her? Alter, drei Stick. Ich glaab, es hackt. Nee, vier. Ich hon dene doch iwwer. Ich war doch ewig weit weg. Wie soll ich denn dene getriggert hon jetzt? Geht's do jetzt runner zu dem Bossgegner? Quasi so no dem Motto, Ne, ne, ne. Oh ne, sieh, wie er sich jetzt do runnergeglitscht hat, hä? Ja. Ich weeß halt net. Mir han von dene Dinger halt nimmi viel, ne? Ich glaab, die leg ich jetzt gleich ach mol do unne aus der Schnellwahlleiste aus, dass ich dort net immer aus Versehen druffkomme. Weil das is dann schon immer saublöd. So, ja, Leut, awwer ich deet saan, das is eigentlich e ganz guter Moment, um für heut nochmol uffzuheere. Weil dann hammer beim nächschte Mol, gehn mer in die Kristallhöhl. Quasi neues Gebiet. Un dann gucke mer mol, was dort so abgeht. Un mir müsse mol gucke, ob mer vielleicht nochmol hinne zu dem Kerkermensch gehe, den eene Zauberer befreie. Do war ja ach noch dieses Item. Das wär wahrscheinlich ach nochmol net schlecht rauszufinne, was das is. Wahrscheinlich dann widder nur irgendwie so komischi großi Ritterseel oder sowas, awwer dieser große Zelleschlüssel, das wird der schon sin für do hinne, denk ich. So, also mir han jetzt zumindeschtens mol rausgefunne, wo mer hin müsse. Mir han das dabische Archiv durchgemacht, wie mer den Bossgegner mache müsse, pff, kee Ahnung, ich weiß net, ob mer den überhaupt irgendwie packe kenne. Awwer im Archiv sin mer jetzt aach durch. Un jetzt komme mer ins nächste Gebiet, die Kristallhöhle. Un dann gucke mer mol, wie's dort läuft. Mit Kristallgegner is ja immer so Geschicht, ne? Bräucht mer normal irgendwie so Keule oder sowas. Vielleicht muss ich die nochmol ausprobiere. Awwer dann geh ich mol davon aus, dass mer dann irgendwie zu diesem Bossgegner, wo mer ewe net gewuscht han, wie's weitergeht, vielleicht komme mer dann am End zu dene von der anner Seit un dann kenne mer ne von der anner Seit druschple oder so. Na ja, gut, schaue mer mol, ne? Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoff, ihr hattet e bissje Spaß un mir sehn uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.